Ur veaj da vro ar mintinvezh sioul a vo graet hiziv ba, ba, ba pennad-kozh giz ma vez lâr ur vro ha n'eo ket ken anveet kemmes amañ ba Europa, evel-just anveer mat Samsung, Hyundai, LG, tout ar c'hompagnunezhioù meur a vez brudet er bed a-bezh, met n'anveer ket mat bro Korea hag hiziv hon eus ar chañs da gaout ur paotr yaouank studier ouzhpenn ba, ba, ba Breizh a Vro-Korea da gont dont penaos ma kont gant ar vuhez ba, ba vro-se Sang-Woo. Mersi bras dit da vezañ deuet ba, ba abadenn-mañ. Un enor evidomp ivez hag un enor da welet ac'hanout dirak taolennoù brav tro-kein peogwir emaomp ba pres ba atelier Thomas Godin hag a zo arzour brudet ivez hag en deus roet ar bod deomp hiziv ba e atelier. Setu mersi bras dit Thomas. Sang-Woo, er mare-mañ e vez manifestet e pep lec'h un tamm ba Breizh, ba Bro-C'hall, a-enep penaos da reform ar retredidi giz ma, giz ma weler. Er memes koulz e Bro-Korea e vez kinniget gant ar gouarnamant ul lezenn nevez gant an aotre da, da labourat betek 80 eurvezh bep zen. Penaos e welez an traoù hag eo e ver ba Korea en ur vro distaget mat disheñvel krenn deus Europa? Ur peoc'h e soñjal neuze petra petra eo bevañ penaos la penaos termenañ mat petra petra eo bevañ ba Korea hag e teu e ta soñj din lâret bevañ e Korea zo bevañ ba fac de médecine neuze da lâret eo traoù burzhudus a oe gwelet gwelet a-barzh met kompetisionoù a zo a-barzh hag a lec'h neuze bon rac'h an dud ni manava ba ba fac de médecine kant bihan all neuze ivez ivez an dud ni manavot an eil anezhe hag arall neuze ba Korea oe ur gevredigezh vihan ur gevredigezh vihan met ma oe kompetisionoù etre etre kañsorted mignoned neuze neuze marse marse soñjet din ro ur vanifestadeg a-hinem ur reform aotre da labourat bidik pevar-ugent euriad. Marse eo hinion e lâret ah ba n'eo ket n'eo ket reizh ha n'eo ket dreist ah n'eo ket mat cher eo met ma soñj din n'eo ket asantet met n'eo ket lâret gwir ebet d'an vrasañ ag an dud ba Korea. Peogwir an dud ne, ne gredont ket lâr nann pa vez goulennet un dra bennak ganto. Ah ya, justement, an dra zo un dro-spered d'ar Goreaniz neuze pa oe pa oe pa oe klevet pa oe da, da skouer pa oe hinion bennak oh ba penaos lâret fall lâret droug n'on ket evit lâret emañ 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 fall met ento ha n'eo ket mat. Bon, sañset n'eo ket ur mech tra fall eo hag hag n'eo ket mat met ba ba bro Japan hag ba bro ba Korea n'on ket evit lâret n'on ket evit lâret nann na fall na An dud ne glemmont ket. Ya, stumm vo da nompas glemm neuze ya lâro ya ah da skouer hinion ma oc'h asortet a zo a, a zo e klemata met ne gomprenan ket kalz ne gompren ket kalz perak emañ e klemata met a lec'h bout un jeton bout mignon jeton hon dait da gompren o tamech met c'hoazh diaes eo din ya diaes din ya. Ha set ar pezh mont vont da glask ober penn an amzer-se pad ar pennad kozh-se klask kompren petra eo spered koreanez benn ar fin peseurt klichedoù a zo, hag int klichedoù, petra zo gwir, petra zo gaou, ma 'n afer-se, peseurt plas en deus al labour hiziv ba Korea, peseurt cheñchamanchoù gant ar re yaouank ivez, ha peseurt plas gant Korea er bed a-bezh memes tra, etre ar Stadoù-Unanet, Europa ha China. Met pa, pa, pa lârez ez eus kompetision etre an, an dud ba Korea, an dra-se zo gwir adalek ar skol, ar skol-vamm. Penaos teus bevet te ar, ar skol ba, ba ar vro-se? Ya jure oe gweit ar competition Competitionaou adal ar skol-vamm neuze, oe lakaet deja lak bon, marse bremañ o disaval, met pa pa vezin beteg, pa oan beteg, pa oan bihan, e vezimp lakaet da ober competitionaou etre gañsorted, gañsorted ha neuze penaos pi, da skouer pi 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 a pi a gempennai ur sal, ur sklas. Ha me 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 ray, me ray, me ray, ma neuze pa pa oe mignon e kempenn mat ur sklasad, e oe kaset pour de pour da hon, e oe kaset penaos penaos traoù mat da hon a ber ur mestaoù skol neuze. Deja e oe komañset adal ar skol-vamm, ha neuze al lec'h neuze e skol Jot-André, e oe, ba, stel ma oe gwelet e Bro-Frañs marse oe, e oe gwelet, e oe lakaet ur studieriañ skol skolidi rewe ou rewe ou baleger, rewe ou dizor antrennoù, ha neuze vi an ani ur chatan, vi an ani an ani deveran. Neuze, adal ur skol Jot-André, e oemp stummet da vout lakaet e renk. Ha neuze adal ur skolaj. Neuze, me a pe, dejotañ matin lâret penaos, perek, perek e oe competitionaou, perek e oe petra e pal an diskadurer da Korea, ha me lârai, penaos, me lârai ma pal an diskadurer da Korea, evit monet d'ar skoliañ-meur. Neuze, adal ar skol Jot-André, e oemp lakaet da studial studial Marcel Pierre ne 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 labourat forzhik e vez sur ar ne ket jervij doum a l'air pa a l'air pa vum labourat pa vem labourat ha neuze penaos adal ar skol Jot-André e vem lakaet de breparañ ur vachelourier neuze. War a seblant betek n'eus ket ken pell zo, met droad ar meskol da reiñ taolioù penn-bazh d'ar vugale ivez? Oh, n'eo ket lâret n'eo ket pell zo, n'eo ket just zo, met kentoc'h peuruzin e penaos e bleiad deverc'hañ hag ar skol Jot-André, da lâret eo er blez 2010 e oe ne oe ket divennet da ober penn-bazh pe da ober pinijenn, met pinijenn fizik, ar pinijenn fizik d'ar vugale. Te teus bet gwelet an dra-se? Ba da glas ur wech bennak? Ha te teus bet ivez? Me veze bac'hataet ivez. Penaos, bon, me on tamm droug e oen o sor, ha setu me gompren pa ma perak e vezin, perak e oen pinijennet. Mais an dra oe fin, no oa ket fin, met penaos marse miz Mae e 2010, George Marmus, hag on dra droug, on oa gwelet o sor, ha neuze hon galvet jod o halener dain, o halener dain, neuze, ba dai dama, ha neuze hon Nuia ket oe on tamm ur barzh bale, ur barzh chibel, ur barzh chibel en e zorn, ha neuze e oen bac'hataet hardi. Met ar lec'h, penaos, tri miz ar lec'h, e oe klevet genomp, penaos, adal bremañ eo divennet bac'hataat ba skol. Ba skol eo, ya. Hag tout se a zo evit mont bar skol-veur da rede adalek ar skol-vamm pe skol kentañ-derez e preparet dud en ur mod evit mont d'ar c'honkour d'ar skol-veur, met ar c'honkourioù-se a zo diaes spontus war a seblant. Ya deja, ur pemp komprenet ba Bro-Frañs, neuze ivez lakaet ur vugale. Roe ur pe a zo bet roe ur pe oe gwelet chate neuze, met da Korea, peut-être signifiant da Korea, e oe strollet, e oe tolpet rahan dizohou, ha neuze e oe klaset, e oe klaset e renk, neuze Mem mem ma moa bet mem ma me bet on notenn da skouer triver dia vijen a oui oui ma so pebet on notenn triver virgule un pemp ya da skouer an amosel me ho lakaet an eil a oui ho lakaet ar chatan ha neuze e roe an notenn lav e oem lakaet e ba pa oe penaos pont ebet notenn lav ba bro Frañs notenn lav ma perso hag a l'air ba me ba ba Korea pont ebet penaos notenn lav de dalanchet kaladra mait da renkat da neuze renkat neuze ya je te poe lâret bon triver virgule le pimp a triver puis on a ni ur chetan a me an eil chetu a neuze ar mem tra evit ar vachelourier a neuze pimp dregan pe tri dregan monsieur Jonstein hag hag studieria hag DCD a o lakaet e renk chetan e chetan renk puis an e chet kal che un rare lycéidi ya de dremen ur vachelourier jonge mat ya hag al lycéidi ar re yaouank ne glevont ket benn ar fin a senti a reont ato ar mod-se d'ober ar sistem-se hiziv e 2023. Me mize klamet me marse zo brama zo lycéidi klem me ne chekal anezhe. Che an dal zo je moe lâret an dro speret ar goreanis. Nou yamche klem. Ya, nou yamche klem, ya. A peseurt soñj o deuet pa voez digouezhet amañ pe Bro-C'hall ba Breizh hag teus gwelet skolioù disheñvel krenn dija neus ar skolioù amañ zo pevar devezh ar sal neus notenn pe neus ket mui notenn ebet neus renkamant ebet penaos droad zo da vont d'ar skol-veur gant neus forzh piv petra oa bet da soñj ar baradoz a vefe amañ hag an ivern ba Korea. Ya lakaet eo d'un diskadire a zo e Korea petra eo lakaet ivern nevez stel Dante bon hag men chevi lâret ema ur baradoz amañ ba bro Frañs met ar pe on e soñjal petra gel penaos Socrate an eus naon hag pemor a zo gwa en walz. Petra gel chet vur reskon da goulet. Ha neuze n'on ket evit lâret me traoù fall a zo sort, traoù mat a zo sort, met traoù fall a zo sort da Gorea, ya, ya. Me on dra bennak a zo sur hag a vez muzulet bep bloaz e penaos emañ al live ar Frañs dre vras o tiskenn a vloaz da vloaz ha bremañ mont e-touez ar rezuvet ba klas ar broioù pinvidikañ deus ar bed a fed matematikoù, a fed lenn, a fed skrivañ, a fed galleg, a fed saozneg pe yezhoù all a just a-walc'h. A-wechoù vel mais sellet ba Nazia, ma vije Korea, Japan pe China zoken, emañ al live gant ar re yaouank a zo kalz uheloc'h ha matre poent bennak e vimp dibaset da vat gant ar broioù-se. Petra eo da soñj aze? Ar pezh zo bet lâret tailh, bez zo daou sistem a ya mat a fed an diskadurer a fed stummañ ur studieriañ a feson. Neuze ur mod hag a oe gwelet ba Finland, neuze lokañ ar vugale ar an dachenn c'hwe hag penaos laka penaos gober dezhe gobir ur perfota dezhe. Hag a l'air mod Japan pe bro mod Korea. Gwechkañ de vat d'ar studieriañ penaos o lycéidi de labourat. Mais peut-être pe gagner ur pep jolan. Peganiñ ar pep gwellañ, lokañ ar vugale àr an dachenn deuet d'ober pe ar faota dezhe pe gwaskañ evit ma ro evit ma ro labourat gete. Ma gaj anezhi eo gell peogwir mizi bevet ba Korea e oe gell ouzhoc'h lokañ ar vugale da ober ar pe a faota dezhe, ya. Met ar pezh a zo ba bro ba bro Frañs n'eo ket n'eo ket na mod Finland, n'eo ket na mod Japan pe Korea etre met etre ne dal ne dal netra ebet neuze pe gwaskañ pe gwaskañ ar vugale da labourat pe lokañ da vat er c'had ar vugale da ober ar pe a faota dezhe. Met ar pezh a zo ivez ba ba Frañs on dibab dibab bugale hepken e oe desket dezhe a-feson tud da skouer ba lise Henri IV Louis Grand e-mod-se hag al lec'h hag al lec'h e oant kaset da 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 n'ouian ket petra e oe Ar skolioù bras pe Ya, skolioù ya, uhel. ya, ya, prepa prepaioù hag al lec'h hag al lec'h neuze Sciences Po ha traoù-se. Met peurrest hag ul liseidi o stel-mañ stel stel-mañ e oe e oe kaset ar skolioù skolioù-meur hag a zo heñvel an eil hañval an eil d'hor d'hor an arall d'hor an d'ar re all neuze n'eo ket ne oaint ket imzar ne oaint ket imzar neuze pa lâran imzar neuze ne ziskaint ket ya diskañ a raint kaout boch traoù met ar pezh a zo mat d'ober ar pezh ar pezh a zo mat dezhe evete eo kaout kaout o unan ar pezh a faota dezhe da skouer me me 'm boa choazet ma ma sujedoù evit evit ma ma memoarioù ma ma c'houlskridoù er master gouez 'm eus gouez 'm eus daou anezhe. Met darn vrasañ hag ur hag ur studieriañ n'o dez n'o dez ket soñj ebet anezhe petra d'ober ba ba master neuze aliet o directeur o rener reneriañ reneriañ master ha c'hwi c'hwi 'ray an dra-se. Met n'eo ket ken n'eo ket ken efedus. Ha just war ar spered gwask-se, Ya. kompetision-se, a vez kavet ba bed al labour ivez ba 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 Korea penaos e vez just war urzhiet en ur mod un embregerezh ba du-hont. Neuze ya embregerer embregerezhioù ba Korea zo un tammig hañval d'hor kevredigezhioù a zo pet a oa pet ba-raok mai 68 me er attribujen ma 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 karet da lâret eo pennoù bras n'on ket evit n'on ket evit mont a-dreist a-dreist anezhe a-dreist dezhe neuze matomp doujañ doujañ d'ote n'on ket evit ya n'on ket evit klamm klamm just just mat n'on ket evit klamm a-enep dezhe ha da skouer pewe pewe zonet pewe zonet n'eo ket añjenus met pewe zonet c'hwec'h c'hwec'h da noz neuze penaos mall domp mont tud hag ul labour met pa ne oe ket oe tud ur penn ur penn bras ur bos ket droit da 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 guitaat hon burev. Ret eo lezel ar mestr mont d'ar gêr da zigatañ ya. Hag ar vicherourien da heul. Ah ya, ar velañ ya, setu. Hag an dra-se a zo gwir. Alors, se n'eus digaset pinvidigezh meus tra da Gorea peogwir pa vez pa vez gwelet un 30 vloaz du-ve, 40 vloaz du-ve ar cheñchamanchoù meur a zo bet bar vro-se hag a zo deuet unan eus ekonomiezhioù pennañ er bed a-bezh n'eo ket netra. Met hag hiziv e gwir ar spered-se hiziv 'oa e 2023. Ya, troioù spered pennañ d'ar Goreaniz eo gober buan ha buan. Gober buan ha buan. Neuze gober buan ha buan hag diskaduler oe mammennoù mammennoù pe kefluskerioù ur monet monet a-raok. Met bremañ bremañ emañ mammennoù ar c'hudennoù. Da lâret eo gober buan ha buan, cheñch buan ha buan a zo deuet o deuet deuet vammenn ur gudenn da skouer penaos deuet deuet a rimp deuet da cheñch buan ha buan e oe e oe e oe lakaet e oe gwelet da disparti e oe gwelet da diforc'hiañ etre rumm midadaou a zo bet midadaou a neus digemeret digemeret ur bon nevez. Hag midadaou chomet un tammig a-lec'h, un tammig midadaou kour, un pennoù rummadoù kour a zo chomet chomet a-lec'h neuze ur wech gwelet an troc'h, un disparti, n'eo ket en em gompren, n'eo ket en em glev. Da ret eo ez eus un troc'h da vat etre ar re yaouank hag ar re gozh. Ya, setu an dra-se, ya, an dra-se faota din lâret neuze, ya, da, ya, neuze, perak, perak yes kement a, perak ne, perak ne n'im gomprena ket ar re yaouank, ar re yaouank hag ar re gozh. Se, bon, ba, Bro-Frañs a oe un tammig, met nebeutoc'h. Da skouer, midadaou, midadaou ar ba, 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 ba Bro-Frañs, midadaou ba rock mai 68, hag midadaou ar lec'h 68, a zo dishañval-krenn, dishañval-krenn an eil d'an arall. Met ar pezh oe ba Bro-Frañs e oe tud stel, tud, tud, tud o, tud o bras stel Deleuze, Foucault, Derrida, Sartre, ma, ma, ma karet. Hag a oe pont tre rummadoù a faote dezhe cheñch an dra bennak, hag ur midadaou kour a faote dezhe mi, mirañ. Met ba, ba Korea, ne oa, ba Korea e oe just mat on emsav, on, on emsav evit, evit demokratization, met ne oa ket tud da stel Derrida, Deleuze, neuze re a c'hellae bout da pont tre, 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 de, tre rummadoù yaouank ha rummadoù kour. Met pa, pa lârez ez eus un troc'h etre ar re yaouank hag ar re gozh, lakaomp ba bed al labour, da skouer, peseurt mod e vez gwelet an troc'h hiziv penaos e Europa, Frañs e Breizh, ba gwelet vez mat ar re yaouank ne fell ket mui dezho labourat kement a gozh-dud, ne fell ket mui dezho labourat war hir dermen e-barzh un embregerezh, plijout a ra dezho cheñch embregerezh, cheñch lec'h, mont d'ober ur bloavezh troc'h evit foetañ bro ha distreiñ war-lerc'h, goulenn muioc'h digant an embregerezhioù a-fet diorren padus, doujañs d'an natur ha tout se, hag eo vez kavet ar memes goulennoù gant ar re yaouank ba Korea. Aze zo un diforc'h neuze, aze zo un diforc'h. Neuze, jure, bremañ zo deuet ar re yaouank, bremañ, bremañ ma deuet ar re yaouank, pa ne, a neus ket oant da labourat o bochad, met ar pezh a zo, penaos dichañ pe lâret neuze, re yaouank ba, ba Bro-Frañs, n'o deus ket, n'o deus ket neuze kaout o c'hontrad didermen, pen ket dur, pen ket pen ket dur ba Korea, ne zeulet ket mat ur c'hontrad termen. Chom er atao gant an embregerezh a zo penn an traoù, Ya, hag a penn zo an traoù, ya. difenn an dud, a fed yec'hed, a Bouch fed stabil, pep tra. Bouch stabil a zo ra an traoù ba Korea, ra an traoù ba, ba Korea, neuze, bouch stabil, ha dre dre se bouch stabil, peut-être bouch stabil, kaout o labour, ha men ne oem ket da skarat ket. An dra zo, an dra ganet ar lec'h ar c'hriz ekonomier a zo pet er ble nonte sentegat poarje, neuze ai oe aze oe ur c'hriz ekonomier, ha neuze randi da oe skarat tud hag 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 o lab, hag o labour, ha neuze ar yaouank, ar yaouank pe, pe gour oe noe darn le soñj hag an dra se, ha neuze manet ket o c'hontrad didremen, ne ket ne ket o lab, ne ket o post labour injurione. Ne, ne oe ket sellet ma, matot e neuze, ya. Setu matum ka, pa Korea neuze, matum kavet o, o, o post labour stabil, hag a zo o c'hontrad didremen, ya. Dedennus ken-ken peger pe Peseurt spered 'vez gant ar re yaouank a vremañ 'ba Korea ar Gure? Bon, lakaomp en 40 vloaz paseet e oa ur vro o cheñch, o cheñch buan, o c'hounit pinvidigezh, o tiorren traoù, bremañ o verzañ mikinikoù met a live uhel ken-ken er bed a-bezh. Hag ar vro a zo deuet digor ken-ken tamm-ha-tamm. Goût a reer mat e vez Korea ar Su tost a-walc'h deus ar Stadoù-Unanet, 'blam d'an istor, 'blam d'ar brezel gant Korea an Norzh. Hag hag eo e teu Koreaniz yaouank da vout evel Amerikaned, pe n'eo ket ken gwir aze? Ya, a-fet traoù fizik neuze ma ma do ma do ma yet da Gorea, da skouer ba Seoul, eo e kavet ganeoc'h eo kavet ganeoc'h doc'htu a-benn stalioù kaset diàr Stadoù-Unanet da skouer Starbucks traoù a soursenn. Bep quartier e kavet union. Pas bep quartier e kavet daou, ma karet. Mais a-fet spered, n'on ket lâret emañ gant Amerikaned, soñj ket dezhe. Pe petra dalv just war a-fet spered? Peseurt spered ne a chom stabil en ur mod hag a chom korean? Gober bihan, gober bihan, gober bihan bihan, hag gober kompetisionoù ata. Labout ne faote dezhe, labout ne faote dezhe gober kompetisionoù. A gauche ma veze ket o bochat pa vezin ba lycée pe ba skolaj. Mais c'hoazh pa oan deit a vras, pe deit a c'hour, chom a dezhe ar spered neuze gober kompetisionoù etre kañsorted eus o tren. An da zo chom an da zo un dro spered ha ne cheñche ket neuze neuze ma gav ganin. Hag a le peseurt tro spered. Oh. Ya, an da zo liammet ivez get gober bihan bihan. Gizioù nevez oe kavet. Neuze gizioù nevez, peut-être gizioù nevez. Ez zo bet oe ganet get union brudet. O star o vedette ma karet. Union get union brudet. Pe get un influenceur bennak. Pe diàr an abadenn tele pe a filmoù. A ur wech ganet a gizioù nevez e vez strewet dre rezoioù sokial pe YouTube ma karet. Ha neuze rac'h dud a we helli ar gizioù. An da e broioù a Kornôg, e broioù Kornôg, e broioù a zo e huchioù. E oe kavet o bern doareioù, o bern gizioù, union a union. Met ba Korea, pa oe ur c'hiz, ne oa ket mat anezhi. Neuze ur c'hiz am tren, met an da ne oa ket kavet ba Stadoù-Unanet, da skouer. Da ba Stadoù-Unanet neuze e oe kavet pep union a disheñvel anezhe an arall. Met ba Korea n'eo ket an dra-se. Ya. Pell zo e oa bet lâr an dra bennak spontus, drouk ha spontus digant ur vinistrez gentañ a Vro-C'hall, Edith Cresson, ne oa ket diwar Bro-Japan, met diwar ne oa ket diwar Bro-Korea, met diwar Bro-Japan kentoc'h, ha lâr noe lâr niche war ar seblant, ha met Japaniz a zo vel merien. An penaos. Hag eo e moen da lâr memes tra diwar benn Koreaniz. Ya, met ya ma lâret kentoc'h penaos tud hag ur rouantelezh unanet zo merian, anze zo bon, ma ma mais mai ma mais anze zo o rouanez, neuze randuz e kavet doujañs d'ur rouanez. La a re an drahe gant ar spered n'int ket evit en em soñjal o-unan. Ya, setu. Ober a reont tout ar memes tra, ur mestr, hag pep hini ar memes tra bar vro, a labour ad ar reont evel merien, na mervel ar reont evel merien, na mat pell zo. Ya be ar pezh a zo ba Kore, ne ket ur sort collectivisme, met kentoc'h groupisme, stel ma vez lâret. Neuze groupisme, peut-être déjà peut-être collectivisme, neuze, ra an dud bar an vro, dre vras, zo a-du jad ar mem soñjezon a-du jad ar mem traoù a-fed politik pe traoù a sosen. Met groupisme a zo bihanoc'h neuze, bihanoc'h neuze, ur gevredigezh emchain neuze, groupisme da lâret eo, da skouer, ba ma lise e oe heuliet e oe ur c'hiz. Hag ba liseo, ba liseo arall, mar seroù a ur gizioù arall. Ha neuze, pep hini, pep, n'eo ket pep hini, pep pare, pep strollad a zo a vez a oe heli giz a zo start d'ur bare. Hag pareioù arall, marse ho en heli o gizioù arall, neuze start d'ur pareioù arall. Ha neuze, un dra drol, un dra drol oe kavet pa vezin oet da Gorea neuze miz ar oan paset, miz kerent-du paset, neuze oet bien, oen oet oen oet gellet ma sud a zo ignon. Ha neuze pe oen i sale ar ruioù, ar stredoù ba Korea, ba Suan, leo ma oe chom ma sud. Ne oe ket kaout mai de daou-lieu. Gwenn ha du. Ya, gwenn ha du, ma karet. Hag ur sort dilhad, ur sort gwiskamant a vez kavet. Ur sort gwiskamant hemcha a vez kavet. Neuze, bet a oe doudoun hir hardi, neuze biting ou seulioù. Me ne oan ket gwisket hase, no. Me ya hag a len neuze, pa oan oet da Seoul, oe kavet, beten oe kavet, bon, kavet oe micher a lio ou sort, me un li me gelet ar pe micher oe fru. Neuze ar fru, hag ne oa ket ken hir stel ba Suan, me un doudoun. Pavignon ba e zoudoun ar fru, ha neuze da lâret eo ba Suan e oe kavet gwenn ha du hag a lec'h da ba Seoul ar fru hag al liv all marse. Da lâret eo pep hini ben fin zo vevañ barzh ur strollad hag o ober hervez gizioù reolennoù ar strollad ivez. Meneget eus touchantek mai 68 ba Bro-C'hall, meneget eus ivez neuze Jean-Paul Sartre, Michel Foucault, Derrida, tout ar pennoù bras-se, ha da heul goulenn bras mai 68, da heul mai 68, a oa ar gwir d'ober, enfin ar gwir da bep hini d'ober vel Petra noe faota c'hoant, dezhi, ya. dimezi pa noe c'hoant, mont da botreta, da verrieta, tout se pa de se zo bet kaoz ivez pa noe c'hoant, choaz il labour, ar gwir evit ar merriet, ar gwir evit ar minorelezhioù, hag penaos d'ar poent-se, e giz-boaz, e zante ar Frañs, e yafe tout ar broioù all da heul, peogwir e oa an hent evit ar blanedenn, evit ar bed. Hag eo e c'hellez te soñjal e vo gant ar re yaouank e Bro-Korea an doare mai 68. Nevez o c'houlenn tout ar gwirioù-se evit pep hini ivez. Et déjà, evit kompren an dra-se, e faota din lâret penaos peut-être signifie égalité ma karet neuze, égalité a zo ba Frañs hag égalité da zo ba Korea. Me gav genin penaos ema égalité mod Frañs, Moi zo dor gober ar pe a faota d'or, pe a faota d'or. Mador, hañval genou, hañval dortoun. Neuze dre se e oe zavet deja a-fed yec'hoù bihan, neuze ma ne goujet ket, ma ne goujet ket galleg, ket pechet droet a bout ingal, engal dortoun. Hag e deus skouer ar per oe, ar per zo jad hallegerian, bezo un tabut bras, tabut draus, diarbenn chocolatin ha pain au chocolat. Me an dra-se, ne eo ket kaout ba Bro-Saoz pe bro Stadoù-Unanet. Ne ran ket kalz ebet, ma lâret, mem pa lâret tu rubbish bin, baler trash can, ba an dra zo daou dra, n'eo ket daou dra disheñvel, met ar mem tra, met lâret e vez penaos min fesonioù disheñvel. N'eus ket ur reol. N'eus ket ur reolenn, met ba bro, n'eo ket ba Bro-C'hall, met ba Bro-Frañs, ma ma tum lakaat difor tre de, ba Bro-Frañs, me gav ganin, da skouer, me c'hell bout engal da d'or c'hallegerian pe d'ur frañsisien. Condition ma kojañ galleg mat, condition ma vevañ e mod Frañs. Ya, me ar pezh a zo, ya, tu chom e lâret pet eo egalité mod Frañs, neuze egalité mod Korea. A zo un tammig kouc'hoc'h marse. Un tammig kouc'hoc'h, met disheñvel krenn doc'h ar pezh a voe kavet ba, ba, pezh a voe kavet ba mañ, ba, ba bro Frañs. Neuze egalité mod Korea. A zo un tamm, ya, hui zo engal. Ba, non, ne lan ket lâret. Hui ne lec'het ket, hui ne lec'het ket bout korean. Hui, e vout gen ou kroc'hen, bon, e vez gen ou kroc'hen, pe fru ou kroc'hen, pe du ou kroc'hen, là. Ne lec'het ket bout, ne lec'het ket, ne lec'het ket bout korean. Bon, moaien zo bout korean, là. E teuir ar paperio, e teuir ar paperio, mais ched impentadenn an dud, ar goreanis, on dain an du, ne lec'het ket bout korean. On tammig raciste, mais gwenelou, mais jure an dra, mais faut ador kompren perek. Faut ador kompren an dra, se Korea pe bro Japan, oui, oui, geret ar originon, pa nouian ket de ur mil ble, neuze, bremañ emañ e chañch, just mat, pa ma oe gellet tud du a zo bet ganet ba Korea hag a goucha an masen gel koreaneg gel evit o ya. Ha neuze bremañ emañ e chañch, met pe vezin bitich da lâret dezhe penn-kentañ an ar bleiad do vil. E wize ya wize joñj un tammig bremañ o lakaat raciste dezhe, met joñj un tammig a-dreuz joñj ma neuze egalité korean a zo hui ne lec'het ket bout korean, met hui zo engal ouzhoc'h, hui zo engal doc'h ouzhoc'h neuze un tammig a-dreuz, ya. Hag a fet tabutoù ba bar gevredigezh dre vras, a skouer, gwir ar merc'hed, gwir ar minorelezhioù, hag yon, dimeziñ kalz duvetoc'h, hag yon emañ penaos ar gevredigezh o cheñch ivez, hag yon ez eus un troc'h etre ar re yaouank hag ar re gozh, pe pas kemmes. De Japan an da lâret penaos emañ divennet, penaos dime eured tre potret, tre potret pe tre merc'hed. An traoù-se maint ket o cheñch. Graet an chet, me lâret doc'h penaos, bon, Korea zo ur vro demokratel, met demokratel, met n'eo ket mai daou strollad politik an eus gallout. Neuze union hag union hag lei hag union a zio. Bon, bremañ ma prezidant hag doc'h an penaos dial an tu a zio. Bon, n'eo ket chañchet, just mat. Mais ar re hag lei n'int ket ken a-du ket dime ket penaos eured etre ur mem gour eo. Neuze, graet an chet eo chañchet a-benn pemp pe a-benn dek vloaz marse. Hag a fer gwir ar merc'hed, hag an ingalded etre paotred ar merc'hed. Ya, ingalded a zo ba Korea oe tre an dud, met ar pezh a zo ba Frañs pe ba Sverige, ba Sveden pe ba Norvej, yes o sort kota, neuze matokawed ar miem niver ar botret pe niver ar merc'hed neuze da skouer ba on embregerer pe ba ban dachenn politik ove. Mais ba Korea n'eche do sort kota war. Bezo ur strollad politik e houlen groñs hag an draze. An draze, mais dechet gallout da vet neuze graet. Mais tu vi laret penaos tu vi laret ima Korea stel on gevredigezh men ma oe gwasket ar ar merc'hed, tu vi laret an da oe dur marse vijen vleso hag oe dur ba bro Frañs oe bon marse daou vijen vleso ba Frañs oe e wizi o so gwask ar merc'hed ar mouizi da skouer penaos dur da votañ evit ar merc'hed ne oe ba Frañs ne oe ket mai da leer muiañ hanter-kant on da source. Ya, da heul an en brezel. Ya, surtout. Peso neve avar. Ya. Hag toullad bloavioù goude Turkia zo ken. Ah, ya. Ya. Me gar china ket ar goz ivez ma fell det war ar broioù tro-dro da Gorea. Pe gar sur peus un doare da welet ar bed disheñvel deus otom amañ ba Europa a dreist-holl diwar China hag a zo ta kichen Korea. China deus Europa hiziv an deiz a vez gwelet gant aon ha gwask un tamm. Aon da vout aloubet ganto en ur mod, gant ar reont mat e yon buan a buan a fet teknologiezhioù, a fet ekonomiezh hag a China zo uzin ar bed, ha bremañ a vel er mod pa Europa penaos uzinoù ba n'eus ket mui kement-se, a fet teknologiezhioù gant ar reont mat ar brezel etre ar Stadoù-Unanet ha China, a sant e vez gwask a train an darempredoù an aremañ. Ya, peseurt mod e vez gwelet eus war China deus bro Korea. Deja, ne dain ebet a blij bro China de he, bro China de hon ba Korea. Maita oe tud politik. Se Chinaïs. Bon, pe oe tud daou politik so a blij de he, blij bro China de he. Feda gant dra-se, che bro China a zigas he un dra bennak evit lakaat anezhe ar ar galloud evit gounit on eleksion bennak, stel Rusia tamm-eteu. Mais perak ne ket dain ebet a blij dezhe, dain ebet ne blij bro China da ho. Che gwelet vi deja pad la mil blead bennak e wizi Korea, che, ya, rouantelezhioù a zo bet ba gourenez Korea, didan gwask pe didan belli, kentañ, ne ket didan gwask, che ne oa ket o c'holoni, ne oa ket Korea, ne oa ket o c'holoni didan impalaerezh China, n'on ket evit lâret an dra-se, met Belbi, didan Belbi, Belli, pas Belbi, Belli, stel ma oe, duché d'Aquitaine, didan Belli, rouantelezh Bro-Saoz. France Bro-Saoz, hag al lec'h. Ha neuze, penaos, het-a-hed a mil bleiad, on ez komprenet penaos, ema Jinaïs, bon, n'eo ket Jinaïs, mais impalaer Jina pe bro Jina, enebourian, pe ignon, gwaskerian, makar, gwaskerian a zo e a vezi robir belli a rouantelezhioù Korea. Ha neuze adal me gav adal o adal bleiadoù 12 kant e oe daet ne oa ket Jina da tamm, met tud e tourna da Vongolia, tud Genghis Khan neuze. Hag a lec'h neuze e oe tud adal poarze kant, adal bleiadoù poarze kant e oe daet an impalaerezh Ming, stel ma eo lâret. Hag a lea pe oe kouezhet impalaer Ming en o vol e oa daet tud e oa daet impalaer Qing neuze. An da oe dalc'het betek penn-kentañ an fin an naontekvet kantved. Hag a lea oe daet Japaniz. Evit gober an drevadenn. Ya, evit trevadenniñ Korea ivez. Korea. Hag a lea oe daet Stadoù-Unanet. Met da drevadenniñ pe da zivenn? Ya. Ya, ur goulenn diaes eo da respont an dra-se. Met ar pezh a sur a-drugarez da Stadoù-Unanet, bon, da a-drugarez da Japan, e oemp achap-tud hag a youg original hag a lea a-drugarez da Stadoù-Unanet, hom achap-tud hag a youg hag bro Japan neuze. Hag a lea neuze Stadoù-Unanet. Dasht emañ daet evit gober un drevadenn a Gorea, stel Hawaii, pe stel Puerto Rico. N'on ket evit lâret, n'hellan ket lâret emañ daet evit gober trevadenn. Ha just war gant pezh mod o kont do, Marek, peseurt mod vez gwelet ar risk brezel memes tra etre Taiwan ha China. Peseurt mod e vez gwelet an dra-se deus Korea peogwir zo just al-kichen. Met ar pezh matomp gouiet penaos Taiwan zo bihan-bihan, neuze ne ket maet da meneioù hag ne ket nitra, ne ket nitra maet da monumantoù digaset da Ganges hag an douar bras, leret, bon, ne ket leret ousa. Met ba Korea ousa zo n'ouian ket pet cher, met braset-jor evit Taiwan, hag a lec'h ya, jura emañ tostoc'h da Korea an hanternoz dre zouar. Met komz e vez diwar ar risk-se, ba n'ouzon ket ba c'heleier e bro Korea etre an dud eus ar risk brezel etre China ha Taiwan, pe vez ket komzet? Ba Japan ne oa ket komzet, met ba Korea oa komzet ousa. Ya, ba Korea oa komzet ousa, neuze peseurt stans c'hell him kemir neuze, pet stad e draka him digemir. An da zo an da oe an prestet ma karet diar ar pe oe gweet ba Taiwan. Bon, la meus konirio. Neuze, an da e draka he an prestet diar ar pe oe gweet ba Taiwan, met ne oe ket gweet ba Korea, neuze. Mais est-ce que kompren perek ne oe ket gweet ba Korea, kement daral el stel Taiwan, che ba Korea zo dar ded Stadoù-Unanet. Ya. Dreviliad. Ya. Ah, desfi zo, komprenet on eus mat etre bro China ha Korea, met deus an tu all e liammet n'eo ket an div vro-se, met an teir vro-se, etre bro Japan, China ha Korea, ma vefe a-fet ekonomiezh, a-fet sevenadur, a-fet gizioù, e vez memes tra an dud o veajiñ deus ur vro d'eben a liamm ete an teir vro. Ya, adal ur bleiadoù fin an naontekvet kantved e oe Japan kreiz an traoñ da oe nim gaouet ba Azia. Neuze, ar pe oe ganet, da raok e oe Bro-China just mat, ar pe oe ganet ba Japan e oe kaset da Korea, hag a le China, hag a le Vietnam, hag a le New York. A-fet gizioù, a-fet dilhad, a-fet traoù elektronek... Ya, a-fet dilhad, a-fet gizioù, a-fet ekonomiezh, a-fet... Ya, setu. Hag me bremañ emañ ma gav din emañ Korea kreiz emañ deuet da Korea da greiz Kreiz ar jeu. Kreiz ar jeu, ya, kreiz ar jeu neuze. Ar pezh oa ganet ba Korea e vez kaset da Japan hag da China hag ale da Vietnam. Peseurt traoù da skouer? Sonerezh, pe oa gwelet doc'hti, pe oa gwelet doc'hti K-pop on da sourcen hag ale mod da wiskañ, mod da zevañ ivez, mod da zevañ ivez hag Filmoù sinema, seriennoù tele, evit ar pezh zo bet war Netflix un toullad Ya, setu, setu, setu an dra, ça ya. Rac'h an traoù a-fet ar sevenadur. Mais ar pezh zo farsus, ya lammes de chat penaos e veze ganet rac'h an traoù ba Japan hag ale kaset d'ar broioù all ba 'n Azia. Ha neuze, traoù fall, traoù fall a oe kaset war, oe kaset da Gorea hag da China. Da peseurt traoù fall da skouer? Kaouit da skouer gobernite ebet da chom bar gir ar yuan da jetan. E oui, da skouer o père la japaneg oe lâret ar meus ket Joñs Chang penaos oe lâret ba japaneg. Ya, hikikomori on da sourcen oe lâret oui oui ya peut-être. Ça c'est traoù diouzh ar c'hiz amañ ivez. Ah ya, vraiment oui, ya vraiment. Bon, neuze an da zo bet gant peut-être hikikomori ri ne faota ket dezhe sortial hag ur ger, chom ba gir e sellet doc'h manga hag ya. Hag ne faota ket dezhe gobir mignoned e traoù a sourcen. Neuze an da zo bet kaset da Gorea, zo bet kaset da China. War neuze. Da lâret eo, ma c'hoazh, emañ Japan milwir de Korea, ha Korea zo milwir de China. Korea zo milwir de Taiwan ha de Vietnam. Hag hag un droienn farsus a zo ba bro China, neuze, penaos. China, bro China, ne oa ket ur yuan. Ur yuan lâret an dra-se neuze. Bro China, ne oa ket evit lâret bro China, met Korea ar C'huzh-Heol. Hag e bro Japan e oa kaout ar mem tra, ne oulamp ket lâret Japan, met Korea ar Sav-Heol. Hag ba Rusia oa klevet ar mem tra, ne ket Rusia, met Korea an hanternoz. Ya, Korea bremañ ma penn ur cheu ba Azia. Ha meneget eus Rusia aze, peseurt mod e vez gwelet Europa deus Korea. Gwell a reomp mat e vez harpet bremañ Ukrainianiz ivez gant Korea ar Su, a-enep d'ar Rusianed, hag eo vez lakaet ar gaoz bar-se bar strejoù, war ar bemdez, war an tele, er radio, hag eo vez klevet kaoz deus se gant Koreaniz, petra m'an emañ pell memes tra deus oto. Pell. Ya, ar pezh a zo, ne ket bet kaset tamm penn soudard ebet d'an dalbenn, nemet oe armeoù e kaset d'an Ukrainian. Che c'hoazh eus penaos gouarnamant Korea neus awen da rak Rusia, che ma vez kaset soudarded korean d'an dalbenn wit mont a-enep da Rusia, an da zo mont a-enep da Rusia, neuze Rusia c'hoazh wit gouarnamant Korea zo on penaos o risk on awen neuze jel de evitañ, jel de eviti penaos jel de achapchi da ur jeu, kentoc'h evit da gonfrontañ. Ya, an da zo, bon, stel moe laret te chant, trosperet, trosperet Korea, a zo, ya, ya, oe kaouet ba pep tachen a zo ba Korea, neuze, ha neuze, de fotachet de gouarnamant Korea, mon ainem de Russia officiel, mais inofficiel, ima ainem de Russia, pa oe kaset armeo de ainem de Russia, ya. Hag, me oan da laret on dra beneg rall, tu champe savet o goulen, penaos oe zelle, penaos oe gelet en Europa dre vras pa Korea, tu da Korea. O sof, faltazi a zo. Peseurt mod a faltazi, hein? Stel ma kaouet ba Japan, justement. O sof faltazi de laret ba da skwer handa jemi skwer dia France. Ba France, ran traoù zo romantel, ran traoù zo ran traoù zo an nun ket laret efedus, de tchenju tambet. Ran traoù zo romantel, tud a zo tout romantel, hag kaout oe amzer vrata, hag ha neuze, bon, ne ket kun all ba Korea, met kentoc'h oe ba Japan, Japanis ur oe a oe da Paris, tapet oe jeté kleñvet speret a goust ma de ket ar mimtra hag a oe soñjet jeté. Setu oe kaouet da faltazi diar ben Europa, neuze pa Sveden oe a rahan dud lib neuze moaen zo gobi pe a faota dezhe, met e dur. Ba Danmark, Danmark, bon, stel ba Bro France, e oe, bon, ne stel ba Bro France, mais ba Danmark, ta skwe, e oe zellet fall per hid un dra disañval tor a oe gwed jad an dud neuze, ya. Neuze faltazi a zo, diar ben Europa neuze traoù romantel, amzer vrar, hag lip, hag lip de larde, soñjet e oe, ya, soñjet e oe jad Goreaniz, penaos eo moaien d'ober ar pir fotadoum vel ar pate, ya, mais ya, setu, ar pir ne ket ken jur, mais kompren, e tadain da kompren ne ket da skouer ba Breizh, oh bon, be oe kaout tun romantel oe, mais amzer vra, bon da zipan, mais ben gant mat, plij a radain amzer yo oe kaout ba Breizh, ya, setu. C'est zo farsus a drôle. Sang vo, ur goulenn du vet, peogwir mon motostad deus fin an abadenn se dija, na ken eus an goz war ar stad un an et China, Europa, ekonomiezh, labour, skol, divorc'hioù etre Europa ha Korea. Chom a ra ur goulenn memestra hag a zo ur goulenn diz en koreaniz hiziv hag a vo an tamm dalc'h en amzer da zont an demografiezh. Manke vel ba Bro Japan, mais eme Korean moment tostad memestra deus Bro Japan, da lâret eo ur vro kousad, ur spont, ur bern tu kouz, nebeut tre a dud yaouank, nebeut tre a vabigoù, penaos te hag a zo yaouank ken memestra, penaos e velez an amzer da zont evit ar vro-se. Ya, bon, lakopez yaouank dain, mais ar pezh a zo ba Korea, ba mamm a diforn neuze, ba ma zo diforn neuze, pe ouzin ba skol totandere, e ouezi c'hwec'h klas, ha neuze ba eus klas e ouezi 30 krouadur bennak, met bremañ ne chom div klasad, hag abar eus klas, abar pep klasad, abar pep klas neuze ne chom mai 15. Ha neuze da lâret eo ne chom da krouadur etxe, ne chom mai da tud kourz, ma karet, ya tud kourz. Sant e vez mat pouez ar re gwaskaregoù ba ar vro-se? Ne ket klevet c'hoazh, ne ket klevet c'hoazh gwaskaregoù c'hoazh, met ur pezh a zo jure emañ ur boblañs e Tigreskañ e Kouhad ha neuze met da bi lakaat gaou, da bi lakaat tamal d'an diskadurer deja, c'est pe oe kavet kement a kompetisionoù ba ar skolioù hag neuze ba la ba tachenn labour, ba tachennoù labour oe. Kement oe chet tamm c'hoant ebet d'ar yoañ n'em zimiai. Neuze che pe oe dimiet daouzek. Bon, oa zo n'on pas kavet bugale. Mais bon, ma oe lakom oe kavet rouedoù bannek. Mais ur rouedoù ma hoi heli ur mem tra oe heliet jadou sud. Jadou dud, jadou neuze o deus oan da dreuzkas ur mem o deus c'hoant da lakaat bugale da heli ur mem tra oe heliet da jote neuze setu perak oe setu oe soñj din ema an abeg pennañ a-goust bereg oe ur boblañs e Tigreskañ ba Kore neuze. Hag an amzer da zont neuze? An amzer da zont. Penaos ober pa n'eus ket mui babigoù, n'eus ket mui yaouankiz e-barzh ar vro, pe nebeut? Ya, sur eo gwelet muioc'h a draoù evit tud kozh. Ha neuze eo diaes d'ar yaouank neuze ya, che Horet eo labourat evit ar re gwazh neuze ar re yaouank neuze. Neuze zo daou joaz evit gouarnamant Korea neuze. Bon, che pe evit broioù all oe. Pe digemer ur wirionez neuze ur vro e Kouhad neuze ma tont gobir politikoù a zo tud kour friendly neuze. Pe gobir c'hoant d'ar yaouank dimiai, da zimiai ha da gaout bugale. Da lâret eo lemel gwask diàr-ne pe win par ar skolioù neuze. Nebeutoc'h a gompetisionoù, nebeutoc'h a labour, ha muioc'h a hop, muioc'h a argant diàr goustoù labour neuze. Mais n'on ket sur emañ an dra a c'hellay bout en em gavet ba Korea. Pe digemer tud o tont eus broioù all? Ya, setu, bon, deja oe kavet pe win ba ar skolaj oe pe ya ba souan da skouer, che ba souan oe zi o bochat tud e tonet da skouer a Pakistan, da a Ouzbekistan, a India. Bon, tud India zo kentoc'h il labourat pa Samsung, da lâret eo tud asion, tud a noe gwelet studio diwel. Met tud e tonet da Mongolia, Pakistan, hag Ouzbekistan, n'int ket ba Samsung anezhe. Emañ e labourat ba tachenn Angelis, ma karet neuze setu ma oe gwelet 3D saozneg, dangerous, difficult. Ya, chen Monsieur soñj neuze da lâret eo traoù difficile, traoù diaes, traoù stert, traoù kalet. Oe gwelet jodari Ouzbekistan a Pakistan hag tud a Mongolia, a China oe. Ha tamm-ha-tamm eo gwelet neuze labour Esor, che mano eched korean abet wit lakaat no labourat ban tachenn ban tachenn ban tachenn a zo kavet tachenn oe tachenn aes oe da lâret dit ar an tachenn men ma c'hell kavet men ma c'hell tor kavet un tamm diskamant neuze kavet el ma tachenn men ma oe c'hell tor kavet o lisañs pennek. Bon, bremañ n'eo ket da dain ebet, e tonet da Ouzbekistan, pe tonet da Mongolia e China, e labourat ban dachenn intelligent ma karet, met tamm-ha-tamm e tei dem e tei dom da reiñ labour da reiñ lakaat anezhe da labourat ba pep tachenn neuze. Stel ma oe gwelet ba Frañs, ya. Ya. Goulenn duvet ah, Goulenn duvet, Goulenn duvet. Petra deuet out amañ ba Breizh, desket eus brezhoneg an doare souezhus eo evidon. Pe a teus kavet amañ ba Breizh ha teus ket kavet ba Korea? An da lâret deoc'h, un natur. Un natur me kavet, un natur me kavet. Da lâret eo, ba Korea, Jedere oe chañchet bihan-ha-bihan ha neuze skaret da natur a tud hag ar vro neuze uzinioù, a savadurioù diwel hag ya traoù a soursenn traoù a vremañ ken-ken met deus skouer ba Breizh e oe kavet ha neuze ba Korea neuze oe skaret e oe skaret hengounioù tud oe bon hengounioù fizik pa hengounioù spered met al lec'h neuze ba Breizh me kavet hengounioù hag al lec'h neuze an natur stel-mañ lâret tuchant bon hengounioù da lâret eo hengounioù katolik ma karet tu hengounioù chapelioù kour e kavet hag an natur da skouer tevenioù ha torgennoù ar pezh ne oe ket kavet kal ba Korea. Met ar pezh zo hañval neuze etre Korea hag Breizh a-fed an odaou. Odaou neuze e oe kavet ba Korea oe stel traoù e oe gwelet ba brezhoneg. Raverdi oe kavet ba Korea neuze pa oe raverdi e oe tud ya ur moul neuze e oe moaien da vale hag moaien da besketa ya ar an odaou neuze oe on da oe on da oe kavet ba pep lec'h ha pep tu ba ba douar neuze yo yo an da me kavet da hañval d'or Korea me ken an dra-se traoù dishañvel. Hag ar brezhoneg petra dalv evidout? Brezhoneg neuze bon evidon mai emañ ar mem tra galleg, saozneg, brezhoneg zo ar mem tra evidon mai che ne ket galleg ma yer tañ neuze brezhoneg, galleg pe saozneg zo tout yeo istren, yeo istren dañ. Ha neuze da skouer ba skol-veur e oe studieriañ ba brezhoneg ha ne goujan ket brezhoneg etrede. Mais me mechet aon me mechet aon kojal ban brezhoneg pe ban galleg che brezhoneg o yer istren evidon mai hag galleg oe ha neuze me pa dont ban lisañs brezhoneg me kavet gel kojal ban brezhoneg etredon ha me an dra vanka da hanegeriañ da mek. Hag brezhoneg me ar pezh a zo oe brezhoneg evidon mai zo ur garante marse che bon dopen jengse hunist win sevel brezhoneg o karante in brezhoneg emchen bon pa brezhoneg emchen so hag Me 'moa desket galleg dre levroù hag a lec'h on daet amañ. Ha me brezhoneg me me desk me komañset da zesko en ur gaozeal en ur gaozeal 'moa desket brezhoneg neuze. Dre gomz bon. Setu setu lâret ma brezhoneg o yer dre gomz em pe galleg dre skrid em met me voula kaozeal kaozeal in brezhoneg evit kentoc'h evit galleg neuze, ya setu.